Ulah cilaku jalan basimpang sadang sabimbiangan bapisakan canggong sabanah cangguang seso sabanah seso badan Allah berjanji nak satu dua cincin tunangan adik pulangkan tapi apa kadayo kurang tua malah rai cinta tapi apa kadayo cinta tak dapat restu orang tua malah rai cinta. Ulah cilaku jalan basimpang sadang sabimbiangan bapisahkan canggong sabanah cangguang seso sabanah seso badan Janji nak satu dua cincin tunangan adik pulangkan tapi apa kadayo urang tua malah rai cinta tapi apa kadayo cinta tak dapat restu urang tua malah rai cinta.
satu tema melalui